Кулун тутар 5-9 күннэригэр Таатта улууһун Уус Тааттатыгар үтүөлээх тренер Константин Туприн сырдык кэриэһигэр Хотугу многоборьеҕа чемпионат уонна өрөспүүбүлүкэ первенствота ыытылынна. Бу күрэхтэһии 22 Манчаары оонньууларыгар путевка биэрэринэн тыҥааһына улахан буолла. Барыта 80 путевка оонньонно. Ураҕастаах сүүрүү, үстэ төхтүрүйэн ыстаныы, маамыктаны сүгэни быраҕыы уонна наартаны ойуу барыта биэс күҥҥэ үллэриллэн тэрилиннэ. Манчаары спартакиадатыгар кыттыы быһаарылларынан хаһааҥҥытааҕар да сытыы тыҥааһын үөскээтэ. Ол эбэтэр 26 хамаандаттан 190 кыттааччы путевканы былдьаста. Соторутааҕыта эрэ бу көрүҥҥэ кэлбит уонна сүүрүүгэ бастаабыт Егор Иевлев маамыктаны быраҕыыга өссө дьарык ирдэнэрин этэр. Бүгүн арканы бырахтым, бүттүм. Хайдаҕый? Иккитэ таптым. Это ол да үчүгэй. Хаҥа хаҥалаачы мин арканы бу туппутум диэн икки нэдиэлэ буолла дуу. Хаҥа туппутум илиибэр. Онно кэлэммин бу элбэх киһи таппата буолах. Тэһин ортоку оҕо сылдьарым буолар аркаҥҥа ханаабар эрэллээхпин. А то олус интэриэһинэй разнообразиета туга элбэх. Это тула өттүнэн эмиэ бартынан хайдылах булханан улла. Маамыктаны быраҕыы түөрт секторынан тэҥҥэ барда. Эр дьон 15 метрэ тэйиччиттэн тыалы ааҕан, суоттаан, эргимтэни кыйа хаама сылдьан бырахтылар. Халлааммыт тымныыта, эбэ чэлгиэнэ барыта бииргэлэһэн, маамыкта тоҥон, ситэ аһыллыбатах түгэни атахтаата буолан баран, кыттааччылар араас албаһы туһанан бэргэнник бырахтылар. Тымныы баайы погодабыт. Биһи аркааннарбыт тулуйбаттар. Минус 25 кэрэ диэри диэбит курдук. Бу бэйэм аркаанымыттан ити биир ньыманнан туттаммын инник киллэртээтим. Көрбүккүт буола да. Аха, бу маннык гына укта-укта укта барахтым. Хорохтор кожаный аркааннаахтар. Тирии. Алар эмиэ бэккэ барахтаатылар баҕалаах мин санаабар. Манчаары тыына биллэн кыттааччы да элбэх, турукка киирии да күүстээх. Холобура, бэтэрээн эр дьоҥҥо 33 киһи 16 бастыҥ иһигэр киирэр туһугар бу биэс күн тухары турууласта. Көрдөрүүбүт сэмэй соҕус, уонтан таххалыы буолла, онтон а так рекорд 170. Путевканы 16 иһигэр киирдим даҕаны Ол участник хайын Манчаары оонньуутугар күрэхтэһэр. Чемпионат түмүгүнэн Үөһээ Бүлүүлэр бастаатылар, Мэҥэлэр иккис, Нерюнгри хамаандата үһүс буоллулар. Ону тэҥэ Манчаарыга саамай элбэх путевканы Үөһээ Бүлүү, Нерюнгри уонна Чурапчы спортсменнара ыллылар. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Таатта.